góð kvöldið, við erum hér í Skuggaraduneytinu, það stelpukvöld í kvöld við Katrín og Katrín og Heiða Kristín erum hér og það margt sem við þurfum að ræða og kannski nærtakast, það ekki hægt annað en að tala kannski atburði síðustu daga það sem að koma í ljós með hvaða hætti hinna róttæku breytingar á fjárlögum eiga sér stað. Já. Og ég hef sjálf verið alveg bara einhvern veginn svo gapandi yfir því að því að við erum öll sammála þá að það þarf að setja aukna fjármuni í heilbrigðiskerfið mm-hmm. og fráfarandi ríkisstjórn vissi mm-hmm. að við vorum komin algjörlega inn að beini og settum þess vegna viðbóta fjármagn á þessu ári mm-hmm. inn í heilbrigðiskerfið, svo sannlega. En hérna, en að finna eins og er að koma í ljós núna breiðu bökin hjá barnafólki með því að lækka barnabætur og vaxtabætur með því að skera niður þróunaraðstoð býtu sko þannig verið að finna breiðubökin hjá fátækustu barnafjölskyldunum í Íslandi mm-hmm. og fátækustu fólkinu í heiminum mm-hmm. Já, það náttúrulega rosalega undarlega fyrir að stilla þessu upp svona Já. Nú ætlum við að efla heilbrigðiskerfi og þá ætlum við að gera þetta í staðin Já. Og láta eins og það sé ekki hægt að efla heilbrigðiskerfi mm-hmm. nema með þessum hætti og þá er þetta verið að horfa fram hjá þeirri tekjuöflun sem ríkisstjórnin hefur auðvitað kosið að falla frá Já. Þeim meðvituðu skattalækkunum mm. sem hún hefur lagt til mm-hmm. og sko mér finnst þetta sko því miður finnst mér svona málflutningurinn í kringum fjárlögin hann hefur engist að einhverju nauðþykju Já, við erum nauðbeygð til að gera þetta og þetta nauðbeygð til að skera niður þarna nauðbeygð til að gera þetta það eru þetta ekki þannig þetta búið að vera meðvitaðar ákvarðanir mm-hmm. að afsala almenningi ákvörðunum tekjum mm-hmm. fara strax í skattalækkanir ég tel ekki að hafi verið svigrúm fyrir strax mm-hmm. þó að auðvitað sko vonandi eigum eftir að sjá það gerast bara á næstu árum mm-hmm. það eru ég... líka svo litlar Er við, bara með þeim hætti að þú veist maður sér alveg fyrir sér að þegar sá peningur gæti nákvæmlega farið einmitt í heilbrigðiskerfi ef að það bara horfið frá, frá því. Já, og ég hef líka vilja meina sko að ég meina barnabætur, mm-hmm. þú ert að fá þær það í raun og verið gegnum skattkerfi, þú borgar mm-hmm. skatta mm-hmm. og við ákveðum sem samfélag að fólk sem alveg börn eigi að fá skattaafslátt og þar með tekið tengdar barnabætur tilbaka, þannig að þeir sem eru með lægstu tekjurnar fá alltaf einhver endugreiðslur mm-hmm. og þetta finnst okkur sangjant og hefur alltaf þótt sangjant en núna eru menn bara hérna neyrðu þessi fárónlega fyrri ríkisstjórnum hækkaði það svo mikið að við ætlum bara að vinda ofan af því og fara aftur tilbaka í einhver far þar sem að barnafólk er ekki í forgangi. Og það kemur óvart sko inn í pólitíkinni í þessu og þú hefur verið að benda það, fleiri hefur verið að benda það sko hvað framsónarflokkurinn virðist vera komin langt til hægri mm. þetta eru þetta kannski svona pólitísku tíðindin sem fjárlögum ef það þannig að framsónarflokkurinn ætla að standa til mynda bak við þessar hugmyndir mm-hmm. þá erum við að horfa bara að gera breytingu á mm. þeim flokk ég mann þá tíð að því ég búinu svo lengi að þingi þar sem að maður var sko í samkeppni við í raun og veru hérna, þingmenn framsóknar það mm. hver kemur með bestu tilhugurnar akkurat á þessu sviði mm. og við studdum hvort annað svona, þú veist að samkeppnin var nú svona meiri í gamni mm-hmm. að því að við studdum hvert annað í þessu mál. Heldar hugsunina. Algjörlega, heldur voru sammáli henni, manni, ég og Birkir Jón tóku margar snerrur þetta og framsóknarflokkurinn alltaf verið á þessari línu, mm. þangað til núna. En þetta náttúrulega líka alveg svona kannski að einhverju leiti, ég meina það náttúrulega kemur hérna hópur 19 og 19 þingmenn saman, sko, sem að eru, þú veist, að margir hverri sérstaklega úr hópi framsóknarmanna, einhvern veginn hefur maður tilfinningu fyrir þetta fólk hafi ekki taft neitt dropa rangar rætur í framsóknarflokknum, kannski alveg verið í flokknum eða annað, sko, en svona einhvern veginn farið af stað í eitthvað sem að þegar þau voru að fara af stað leit ekkert endilega út fyrir að þau myndu endin á þingi sko. Þannig að mér finnst svona eins og stundum sko, hérna, það sé okkur svona bil á milli þeirra sem að hafa svona mjög ákveðna pólitíska skoðanir og hvert þau eru að fara og svo hinna sem eru svolítið svona bara að reyna átt að sjá stöðinu sko. Mm-hmm. Og ég er svona vissar efa sem drömmu mitt að það fólk sé allt tilbúið í þessar aðgerði því að þetta eru mjög erfiðar ákvarðanir sem að augljóslega fólk þarf að taka og hérna það er einmitt eins og þú segir það er ekki þannig að þú veist til þess að efla heilbrigðiskerfið þá verður að skera niður hjá barnafjölskyldunum mm-hmm. þú veist þú hefur ákveðið val og þetta er ákveðna sviðsmyndir sem þú getur sett upp en ég var búin að presentera svona ákveðnar hugmyndir eins og þetta sé eina lausnir já, og ég meina menn ákveði sumar bara að segja að heyrðu vers og gút takk fyrir við ætlum að afsala okkur 6,4 milljörðum á árinu 2014 mm-hmm. í auðlindagjöld mm-hmm. og þegar að sko við lögðum að staði þann leiðangur að við vildum frekar skattleggja ef svo má orðið komast umfram hagnað svo kallaðan sem bara þekkt skilgreint fyrirbæri mm-hmm. á þá sem að eru með enga leiði til að nýta auðlindi þjóðarinnar mm-hmm. og þú veist eitthvað sem að hefur bara verið sýndamennska hinga til mm-hmm. en
þeim þóttu bara eðlilegt að segja nei, við ætlum ekki að gera það í þessu mæli sem að ákveðið hefur verið hér og við ætlum frekar að dembu svo barnafjölskyldur og, já, og en þetta eru þetta bara pólitík og það eru þetta þannig þannig 3-4 miljardar í heilbrigðiskerfið hefðu vel geta komið beint úr þessum tekjustofni og þetta eru þetta bara pólitík því það sem við erum að sjá að þetta í gegnum runið og eftir run þá er þetta að bera öll fjárlög þess merki að við erum að fást við halla á ríkissjóði þannig að það er ekki kannski sömu svona það hefur ekki verið auðvelt að leggja einhverja pólitíska línur og við erum að sjá samneysluna og almanna gæðin sko þeirra hlutfall landsframleiðslunnar hefur farið niður samt fannst okkur ekkert sko samt fannst okkur þessi almanna þjónusta ekkert of góð þið vitið fyrir run þannig að ég held sko þegar við bara horfum á þar hvar við vorum og hvað ákvarðanir hafa verið teknar frá því að ný ríkisstjórn tók við, þá það allt á sömu bókina lært. Mm. Það að segja fremur að fara í þessa leið að afsala sér skatttekjum og halda áfram niðurskurð og það boðað áframhaldandi niðurskurð. Já, svona mín eina svona athugasemd við allt þetta fjárlaga, alltaf þessa fjárlaga vinnu svo að þú veist, maður verður að horfa á tekjuhliðina og hvernig tekjunum aflað. Og auðvitað voru þarna einhver áhald það að þessi hérna veiðileyfagjöld sem var búið að setja upp voru ekki hérna gengi ekki upp fyrir einhver og mér fannst allt í lagi að fara ofan í þá vinnu og skoða sko. En það kosti fullt vel í lagt hversu mikið var hérna skorið niður af þeim mögulegu tekjum sem að ríki gat afla sér með sem hætti við komum með tillögur sko öll stjórnarandstaðan þá komum við með tillögur það með hvaða hætti ég held þessi sími minn sem að hringja en hérna þá komum við með tillögur það með hvaða hætti við gætum mætt þessari gagnrýni og ég held að sko ef að menn hefði ákveðið að fara frekar þá leið þá hefðum við ekki mist svona mikið að tekjum og síðan var daldið síðan var náttúrulega bara daldið menna brámanni svolítið þegar að hérna að maður fekk segja fréttir að því stuttu eftir að sumarþingi lauk og þessar breytingar hefur verið gerðar að það voru 3 útgerðarfyrirtæki í landinu sem voru að skila langt á 3 miljarða í hagnað. Mm-hmm. Og það segir manni bara það að þau hefðu alveg þorlega þetta og við vorum ekkert að tala að taka megnið af þessu. Ég fagna því að fyrirtækjum gangi vel á Íslandi. Ég fagna því að þau skili góðum hagnaði. Mm-hmm. Og það bara algjörlega frábært og það eru meiri líkur á því að þau fari í nýsköpun og bjóði fleiri störf og svo framvegis. En hins vegar að þá hérna er líka eðlilegt að það af því að hagnaðurinn kemur til út af því að þú hefur einkalega að nýta auðlindir að þú borgir þá fyrir auðlindir sem sko skilgreindar í lögum sem sameign og deilir hagnaðinu þá með þjóðinni en svo annað, það hefur verið svona unnið að því að teiknum þessa mynd að síðasta ríkisstjórn hafi nú skilið hér allt eftir í kaldakoli og það nú áhugavert sko að því þú varst nú fjármálaráðherra og nú erum við að sjá það í fjáraukanum að í raun og veru tekjuhlið ársins í ár að styrkjast þannig að sko allar þær myndir sem búið að teikna upp af viðskilnaðinum þær hafa auðvitað verið stórlega yktar um leið og það svo sem ekki verið að taka undir að það eru ákveðni veikleikar í fjárlagafrumvarpi ársins í ár og ég nefni sérstaklega þetta skuldabréf í Seðlabankans þannig að sko manni finnst eins og málflutningurinn hafi stundum sko borið fólk ofurliðir hreinlega í því að leggja einhverja skynsamlega stefnu að það svo mikið kapp lagt á að aðskilja sig frá fyrir ríkisstjórn og fjárfestinga áætlun mjög gott dæmi þetta nákvæmlega gefa ekki sanngjarnt kredit fyrir það sem gert hefur verið að það eiginlega sko nánast manni finnst stundum að þar á því fyrr mér finnst þetta bara orðið hallærislegt mér finnst þetta bara asnalegt vegna þess að sko við erum eftir allt og erum við öll á sama báti svona í það heila þó við sem ekki alltaf sem við skoðunum öll mál við viljum öll hallalaus fjárlög við viljum finna leiðir til þess að ná þeim við erum bara ekki sammála hvernig það gert og mér finnst þú að skrítið að mér finnst líka bara forsætisráðherra að virðist bara við svolítið vera þannig típa ef ég má orða þannig hann svona oft slengir einhverju fram og svo fær hann það algjörlega og peruna sannan hafi haft rétt fyrir sér eftir á og þetta finnst mér hafa verið í þessu máli töluvert mikið það og þegar hann segir 30 miljardar í vor þá eru menn einhvern veginn búin að leggja allt undir í því að finna 30 miljardar mínusinn að því hann talaði hann og þá leggjast menn meira þess að svo lágt að þeir ákveða að taka ekki inn þegar menn eru að tala heildar jöfnu ríkissjóðs þá eru að tala heildar niðurstöðu bara brútt og niðurstöðuna allir plúsar mínusar allt komið inn En þeir ákveða svona sleppa ýmsu út úr þeirri tölu, svo til dæmis hagstæðari hérna vaxtaliðum og svo framvegis, vegna sem við erum að borga minni vaxtakostnað heldur en gert var á fyrir. Þannig raun og sann
er það sem eftir stendur umfram það sem að fráfarandi ríkisstjórn skildi við í fjárauka laga frumvarpinu 22 miljardar. Mm-hmm. En þá eru menn líka aftur ekki að taka tillit til 4 miljardar sem að þeir sjálfur afsöluðu sér í tekjum. Þeir nota gamla hagvaxtarspá sem sýnir sem að upp á 1,7% mm-hmm. þegar við erum komin nýrri hagvaxtarspár sem eru komnar yfir 2% og svo frammi sko. Þannig að leggja sér fram og þetta orðið bara svona ægi strákar. Ég skil það og ég heyri það en mér stend svona alveg svona hérna, sko, þú veist, það líka þá okkar hlutverk og ykkar, þú veist, sem að verði fyrir þessu að þetta sé allt ykkur að kenna þetta að vera svo lélega skilið við. Þú veist, það eru raun og vera svolítið bara þeirra máli. Þeir vilja fara niður þann veg, þú veist, þá feta þér hann bara. En það, einhvern veginn verður þetta líka enda, ja, sko. Þú veist, af því, ef maður alltaf vera karp þetta, þú veist, nei, þetta var svona þetta, þú veist, þá fá við aldrei að fara í aðalatrið sem það, nú erum við bara með hérna fjárlög og það verið að leggja til ákona hluti sem er mikil stefnubreyting frá því sem hefur verið og ég held að sé ekkit alveg hérna, mikil sátt að fara þessa leið í samfélaginu og ég held að fólk hafi ekkit endilega átt að segja á því að þetta var mögulega það sem við vorum að stefna í áttina. Og nei, ég meina það var enginn sem boðaði þennan til að mynda mjög líðskur fyrir kostningar. Nei. Ég man bara ekki eftir þegar En það er það ekki vinsælt í kostningum? Nei, en það var til að mynda rætt mjög opinskátt það hérna 2009. Ég man ekki betur en að við báðir okkar flokkar hafi verið og þinn flokkur hafi verið með mjög sko varfærnar varfærin loforð fyrir kostningar. Ja, þannig að hérna ólíkt sumum öðrum þannig að sko það eru sko ég algjörlega sammála því að fólk ekki að hérna gaf ekkert umboð til einhverra róttæks sko í raun og veru uppskurðar á almannaþjónustukerfi. En þetta alveg en þetta alveg rétt að segja hérna og þetta gerir líka pólitíkin oft svo þreytandi og leiðilega þegar út alltaf einhvern veginn að berjast við einhverra vindmyllur einhver svona mál. Og auðvitað amma bara stundum og maður þarf alveg stundum að taka sig á sem stjórnmálamaður með fortíð að til þess að bara andi kviðinn og hugsa heyrðu ég ætla að hugsa yfir þetta. Ég bara tek ekki eftir þessu. Nei. Ég ætla hérna að þetta eru boltarnir sem er alltaf verið að henda í mann, þú veist, og þá verðum svo upptekin við að sinna þeim og þá líður hitt eitt þeim framhjá. Akkurat. Þú veist. En ég held samt að þetta sé nú ekki að líða framhjá neinum. Allt vitlaust allstaðar. En hérna, við skulum taka örlítið hlé. Þú setur síman á sælet. Ég set síman á sælet. Og svo tökum við fleiri mál fyrir eftir hlé. Já. Jólabók vísna áhuga fólks, stólin krækiber, skopmyndaskreitt úrval vísna þátta úr skessuhorni. Fæst í betri bókaverslunum og hjá útgefenda. Skessuhorn.is Vertu stilltur jólin. Suðurlanda FM 963. Jólastöðin þín. Sama vöruverð í öllum verslunum bónus. Okkar framlag í 24 ár. Jólaísin okkar nýi, borgarísin, hann á sér örlitla forsögu. Þannig var að í janúar síðast ári fengum við tölvupóst frá ánægðum viðskiptavini Reykjavík, Karli Smith, sem að senda okkur tölvupóst og var að lýsa ánægðisinni með pipakökuísin sem var jólaísin 2011 hjá okkur. Og í leiðinni að þá gaukaði því að okkur á konana skerði fyrir hver jól ís sem að þau kölluðu borgarísin vegna þess að þau kynntust honum á hóti borg fyrir margt löngu. Já, það var hérna á árunum upp úr 1960 að ég vegna starfa minna þurfti að hafa nokkur samskipti við hótel borg og þá var það sem ég kynntist hinum danska matreiðslumeistara Herbert Pedersen afbragðsflinkum. Herbert Pedersen, hann kom fyrst til Íslands í kringu 1930, þá 17 ára gamall og hann nam matreiðslu inn á Hótel Borg. Setna starfaði hann á Hótel Skjaldbreið og hérna réðst síðan aftur til Hótel Borgar í kringu 1960 þegar Pétur Danielsson kaupir borgina. Og Herbert Pedersen, að það má eiginlega segja að hann sé faðir matargerðalistar í Reykjavík því að það voru fjöldamargir nemar sem að lærðu undir hans stjórn. Hann þótti afar fær matreiðslumaður og sá flestar veislur fyrir opinbera. Hann sá lengi allar veislur í ráðherrabústanum, auk þess sem hann eldaði í alla gesti hótelborgar. Á þessum árum að ríkjandi ennþá þessi danska matarmenning og þar kunni Pedersen aldeilis sitt fag. Ég man að meðal
gómsætra eftirrétta sem hann gerði. Það var ís sem hann var kallaður borgarís og sló í gegn. Mér tókst að fá uppskriftina hjá Pettersen og síðan hefur kona mín gert það nokkurinn sinnum svona í kringum stórhátíðir og okkur finnst engin ís jafnast eiginlega síðan á við þennan. Mér langar svo að lokum að nota orð Örli Sigurssonar, reyndar af öðru tilefni. Nær alsælunni var ekki hægt að komast. Takk. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, hér erum við í Skuggaraduneytinu Katrín og Katrín og Heiða Kristín og við vorum að ræða fjárlögin hérna í fyrir hlutanum og ég, kannski, bara því að mér langar að segja þetta, þá finnst mér eitt vera aðeins að koma í ljós og það svona að verða þumalputtaregla að þú getur deilt í með fjórum í öll kosningalögur framsóknuflokksins ef þú skoðar skuldatillögurnar vegna þess í raun og sann verði þetta 70 milljarðar sem verði niður greittin ekki 300 og svo Landspítalann, þetta eru 3 milljarðar en ekki 12-13. Þannig að þetta kannski er að verða þumalputtaregla og það er spurning hvort að við munum sjá það gerast líka í fleiri lóð. En ok, þetta var svona formúla sem ég það er ekki nóg talnaglögg til að fatta svona. Nei, þú ert greinlega búin að pæla í þessu. Já, nei, þetta bara stóð mig allt í gær, ég bara heyrði bítið, það má bara nota fjóra og deila í allt. Já, ok. En ok, þetta var nú smá útudúr, bara svona smá leiðindi hérna í upphæðu seinna hálsins. En hérna... Þar sem við ætlum þó að vera mjög jákvæðar. Þetta er, sko, þetta er að valda mjög miklum viðbrögðum út í samfélaginu sem mér finnst ánægilegt. Mm. Mér finnst það rosalega jákvætt að skynja að fólki finnst mikið vægt að við leggjum eitthvað að mörgum til fátækustríkja heimsins. Við erum auðvitað trátt fyrir alla okkar kreppu, alla okkar erðarleika og marga sem er að bátt á Íslandi og við gerum ekki lítið úr því. Þá er snýst rónarast að hjálpa ríkjum sem eru fátækustríkja heims. Og ég nefni bara eitt dæmi, Malawi, sem þessu þróunarsamvinnustofnun hefur verið með verkefni. Já. Og það er ótrúlegt að lesa bara þau verkefni. Já. Það er fæðingadeildir sem íslenski fjármunir hafa verið nýttir í að byggja upp. Það er degja 16 konur á dag. Já. Og ég fór til Gínu upp í sá einu sinni með UNICEF 2008. Og þar er staðan þannig að hérna, fymta hvert barn er látið fyrir 5 ára aldur. Já. Bara þú veist, út af því að það hefur ekki aðgang að hreinu vatni, út af malaríu og alls konar svona. Þess að verðum maður við getum ekki hér á Íslandi sem erum hvað í hópi 15 ríkustu þjóða heims við getum ekki slitið okkur úr samhengi við hinn stóra heims sem við búum í við erum bara jarðabúar, við erum ekki bara Íslendingar, við berum ákveðna ábyrgð og það sem hefur verið gert í þessari þróunarsamvinnu allavega eins og ég þekki þetta á undanförnum kannski árum það er auðvitað þessi tilraun að hjálpa fólki fjárkjöld bara sér sjálft í raun og verið þar að segja nýta fjármunina í það og gríðalega áslá menntun til að mynda síst menntun kvenna sem ég held að sé algjört líkilatri til þess að styrkja innviði þessara samfélaga. Já. Þannig að við höfum líka verið að taka þátt í orkuverkefnum sem að skipti máli mjög mikilvægt, sem að skipti máli til þess að koma samfélögunum áfram inn í að verða framleiðslu samfélög. Þannig að þið búa til aukin verðmæti og skili þannig. Eins og við höfum nú gert, ég meina við verum líka lítið til þess að þú veist, þó svo að það er alveg, það er hérna ýmislegt hérna sem á að vera betra og hérna ýmsir sem að hérna hafa það ekki eins gott og er rétt að hafa þú veist en þá verðum við líka horfa til þess að við erum 300.000 manna þjóð hérna lengst út í norður Atlantshafi og okkur er samt sem áður þrátt fyrir allt tekist að búa til hérna mjög ríkt samfélag með þú veist vegakerfi sem að má vissulega laga og við þú veist fullkomin hérna við ekki fullkomin en við höfum þú veist heilbrigðisþjónustu sem að við höfum náð að byggja upp þrátt fyrir efni og annað og þú veist menningarlíf og alls konar hluti sem við megum bara vera mjög stolt af heitt vatn, fest vatn og þar höfum við mikla þekkingu sem við getum fært eitthvað annað og það eigum við að vera stolt af að geta lagt til af því að þetta er svolítið svona
þetta er mjög svona þröng hugsun og hún dugar okkur mjög skammt af því að svo mun koma kannski einhver dagur þar sem við þurfum einhver að þar sem við þurfum að hjálpa að halda og meina, við erum nú bara svo ungar að við vorum ekki uppi þegar það var en við vorum faktiskt byggð upp með þróunarast og erlendis fráði kjölfarið við mögum ekki gleyma því og við erum líka að vera þakklátt fyrir það og þetta kom ekki bara svo þrumur heiðskir og lofti okkar velgengni og þó að það sé eitthvað að innan okkar samfélags að þá breytir það ekki þessari ábyrgð sem við höfum gagnvart öðru. Og við erum langt frá því að uppfylla þau markmið sem hafa verið sett af hálfu saminuð því að náum ákveðna prósentu af ergri landsframleiðslu. Heldum við komist næst þeim markmið 2008 þegar hérna Ingibjörg Sólrún var utanríkisráðherra og síðan setti síðasta ríkisstjórn plan um hvernig við getum aukið þetta í kjölfar hruns og ég held að það sko og eins og ég segi það sem mest gott að fólk er ekki sama. Nei. Og það lætur sig þetta vera. En þetta bara svona partur á ákveðnu þroskaferli sem ég heldur séu líka að fara í gegnum bara sem þjóð sko. Þú veist þetta svona ákveðin svona hugsun sem að bara kannski einkennir eitthvað þegar hann þú veist bara eins og sonur minn sem 5 ára skil hann vill ekki heldur gefa neinum neitt með sér sko. Þú veist en svo þegar maður fer vonið að útskýrða fyrir honum sko að kannski einhvern tímann þá vil ég hann fá eitthvað hjá okkur möðrum og þá kannski sé ágætt að hafa svona unni sér eitthvað inn þannig. Þú veist ekki heldur séum alveg að færast í þá átt sko að einhvern veginn líta á heiminn aðeins stærra og svona þetta sé aðeins í lengra samhengi sko. Já, ég veit ekki betur innanríkisráðherra þar hefur verið að boða kristilegan kærleika hér í ræðum daginn þegar hún var að ræða þjóðkirkjuna og ég man ekki betur en Kristur hafi sagt að maður ætti að gefa fátæku manni hinn kirtilinn en maður ætti tvo. Akkurat. Þannig að ég trúi nú ekki því að ríkisstjórnin ætli að hverfa frá þeim boðskap. Já. Svona í anda kristilegar jólahátíðar. Það rétt, það rétt. Já, og ég vona að sko, fólk megi, má ekki líta á þennan hluta fjárlaga sem bara brot. Ef að fólk sem álítið og þarf meira, að það líti ekki á það þó maður tali fyrir þessu að það sé þá eitthvað einn stefnt gegn því. Nei, og sjálfsögðu eru vandamál hér heima fyrir. Já, og það þarf að horfa á þau líka. Akkurat, sjálfsögðu. Og það, eins og ég segi, það er þessi hugmyndafræði sem ekki skil eða málflutningur að stillast af þessum hlutum upp sem andstæðum. Já, ef við setjum þrónast þá getum við nú ekki styrst landspítala. Þetta er bara ekki rétt. Það er bara málið. En að léttara hjali. Já, að hvað ætlið þið að gefa jólagjöf? Heldur ég ætlið að gefa það upp hér? Já, ok, kannski svona hvað jólagjöfur í ár þá? Ég sko, ég las það einhvers staðar að jólagjöfun í ár væri bók, held ég. Já, og okay. einhvers staðar las ég hún væri sjálfshjálpar bók. Það gæti verið eitthvað. En ég er undir þeirra skoðunar að allir skáldskapur sé góðleið til sjálfshjálpar. Já. Þið veitum við að skáldskapurinn sé góðleið fyrir alla sem hann lesa til að hjálpa sér sjálfur. Já, sko besta gjöf sem ég fæ bók. Þú veist, það bara, mér veist það æðislega gaman, já, og kannski eitthvað svona skemmtilt frá manninu mínum líka, en bók og konfekt og svona finnst mér æðislega gaman að fá. Já. Og þó að sko, þegar maður út með svona lítil bat, þá kannski leggst ekki alveg og lest alla nóttina, sko, já, aðræta jóladags. En ég gerði það alltaf áður fyrir og það kemur náttúrulega glaði aftur og það bara besta sem maður veit, það einhvern veginn að vera með jólaljósin, jólalyktina og bókina. Þetta er bara flottast. Ég verð nú samt að segja sko, svona því að nú kem ég af svona tónlistafólki og það mikið tónlistafólki í kringum mig og ég hef svona áhyggjur af því að sko mér finnst einhvern veginn, ég held við haldið til dæmis í fyrra, þá var svolítið svona upp á borðunum hvað íslensk tónlist væri að gera góða hluti. Og ég hef áhyggjur af því að svona sölutölur í hérna hvað var tónlist núna fyrir þessi jól hefur verið bara svona hún verið mjög sein af staðsalan og það lítið að gerast einhvern veginn og ég held að það sé kannski bara hvernig svona gleymast að þetta þú veist þetta ekki bara svona eitthvað eitt sem gerist ein jól. Þú veist þetta alveg áframhaldandi og það mikið af mjög góðum hljómsveitum að gefa út plötur fyrir jólin sko og ég hvet fólk einmitt til að vera svolítið vakandi fyrir því að það líka dásamleg gjöf. Ætlar þú að mæla með einhverri tónlistu til okkar? Af hverju það? Já, ég veit ekki, ég var svona ég búin að hugsa svolítið mikið sko af því að hérna ég held þetta sé svona að við erum svolítið svona beinkeft fyrir. Er það áhrif eða skilurðu? Getur verið. En er þetta ekki líka bara eitthvað sko einhver svona bíltísku Jú, menn til dæmis í fyrra, þá var Áskeið Trausti mjög sterkur og hann færði hérna svolítið með sér, skilur, þá einhvern veginn var þetta svona í hugum fólk, sko. Það er kannski engin eitt sem svona afgerandi núna, sko, en það er samt allar, eða þú veist, mikið að þessu fólki að gefa út aftur plötu núna fyrir jólin, sko, sem ég kveit fólk að kynna sér vel, sko. Þú ert búin að kveiki mér, það mun einhver fá geisladisk frá mér í jólin. Já, eða líka, ég meina, það er algjörlega bara frábær gjöf, sko, og ég safna líka mikið vínilplötum og það er til dæ
dæmis verið haldin vínilmarkaði núna kex í hérna hostelir Reykjavík fyrir jólin. Þetta kannski smá tilvistakrepa hjá tónlistinni, það Já. Eru þetta drefingin á henni og Já. Það að geisladiskurinn séur henni voru forma út í leið, sko. Já. Þannig að það held ég hefði vafist fyrir, það þessi, sko, eins og ennáttúrulega bara rætt alls þar að það sko, leiðir til að kaupa þessar hluti lögulega, það ekki verið nóg innfaldar. Nei. Og svo eru margir sem sakna þess, sko, það eitt að kaupa tónlist á netinu, en það mun ekki að sama eins og sitja til að mynda með vínurblöð og horfa á umslagið og allt þetta. Já, það ekki sama, það nýtur svona... ekki eins, sko, en eins og til dæmis með Spotify, menn ég held til dæmis að það væri svona góð leið til þess að styrkja, eða þú veist, þannig að tónlistamaður nýti góðsaði, en þegar allt hefur verið reiknað, þegar það búið að senda skiluru höfundarétta tekkan sko, til Svíþjóðar og svo í ykkur á milliskrifstofu í Danmörku og svo til okkar, þú veist, þá færi listamaðurinn allt og lítið á endanum, sko. Ja. En það alltaf, held ég, það umræðum, ég heyri það nú bara síðast í vikunni, einhvern tímann að Spotify sé að reyna að snúa sig einhvern við og gera þetta einhvern veginn. Betra, en ég samt held að það þurfi meira til, sko. En ég alveg á því líka að því að við erum, þú veist, við viljum, held ég, öll svona nýta þessa, þennan kaupuða tíma til þess að skila sér einhvern veginn aftur inn í íslensk samfélag. Og það að kaupa íslenska tónlist mjög gott. Já, og kaupa góðleif. Bara bækur tónlist, tónlist þessar íslensku menningu, já, það já. Mjög mikið að gerast. Já. Og hérna, margt, meina handverk og hönnun, íslensku hönnun. Já. Þannig að það sko algjörlega sammála því, maður á að horfa á það hvernig maður getur látið þá fjármunni sem maður notar í jólagjafir, halda áfram í samfélaginu. Líka bara þetta kannski það sem að fólk kaupi sér síður þar að segja að maður fyrir síður kannski kaupi sér harspelta bók og það frekar að einmitt að maður njóta þess að fá þær hérna frá í aðgjöf já. Og líka eins og hönnun og skarkripir og eitthvað svona þú, þú ert kannski ekki beint að kaupa þetta sjálfur þannig að þetta eru tilvalda gæður og svo bara með lesturinn sko nú erum við að tala búið að tala písakönnun lestur og allt þetta ég held að það sé nú umhugsunarefni fyrir okkur foreldra hvernig við getum stuðlað að lestri barnan okkar og valið handa gott lesefni að því að þó að sé mjög margar hliðar á þessu þá held ég að sé mjög mikilvægt sem flest börn öðlist þá hæfni að geta lesið og glimt sér. Já, og það eru náttúrulega foreldrar líka svolítið fyrirmynd í því að lesa og ég get nálega tekið það til mín að þú veist, minnst ég gera allt og lítið að þið sjálf þannig að þú veist, strákandir verði vitnað en ég les mikið fyrir þá, sko. En hérna, þetta það er ekki þegar svona... Það skiptir líka mál, já. Það skiptir mestu mál, já, það að foreldrar þín gefur sér tíma og lesið með börnum. Já, það mjög góð svona gæðastund, það róar alltaf niður í æsningnum, sko. Já, já, og það bara, þú veist að maður að þjálfa aðra hæfileika, sko, eitt að lesa á tölvuskjá og lesa á spjaldtölunin og fylgja fyrirmælum og gera allt sem þar stendur í texta, en það annað hæfileiki sem maður að þróa með sig þegar maður sest og fyrir þennan djúpa lestur og sko að einbytta sér og nýnda ímyndunar. Ég var vó ána með það, ég er með litla kalla sem eru hérna 21 mánada, tveir og annar þeirra, hann elska bækur, bara elskar þeir og hann tekur það fram í þeir að horfa okkur að teiknimynd í sjónvarpinu, Dóru landkunnu, hvað það er, hann tekur það fram í þeir að fá að sitja í fanginumanni með bók og vera að láta, já, vera að láta sko segja sér hvað eitthvað er og heitir og vera að reyna að herma eftir, sko. Já, þú ert að gera eitthvað rétt, greinlega ekki allt. Ég er að gera eitthvað rétt, en ekki alveg, ekki alveg. Og þetta að tvíbra þannig að það eiga að vera svona bandilítið. Já, já, skiljið, þetta bara krakkarnir viljið alveg. Og við þurfum að bara kannski að setjast niður. Ég gerði þetta ekki mikið með stóra stráknum minn og sé erum svolítið eftir því. Þannig að þetta gæða tími líka. Þetta það. Ég gaf mér bara ekki tíma til þess. Þannig að leksían hérðan, kaupa bækur, geisladiska og tónlist, vínilplötur, whatever í jólagjafir og lesa fyrir börnin. Er það ekki? Spakmælidagsist. Spakmælidagsist. Og við erum svo með þetta. Heyrðu, jæja, en allavegna. Við þökkum innilega fyrir hérna kvöldi í kvöld og hlökkum til að sjá okkur hér skuggaraduneytið í næstu vik. Bless.